Deputadu Parlamentu Nasionál deklara difisil ona atu halo diálogu ho Mauk-Moruk, tanba kontinua kria problema iha rai-laran. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT, Domingos Carvalho de Araújo, ba STL News iha uma fukun Parlamentu Nasionál hateten, Mauk-Moruk halo ona problema, mak depois ikus atu submete ba iha diálogu, ida-ne'e difisil tebes, tanba Mauk-Moruk agora daudaun ne'e halo ona krime kontra Estadu. Mauk-Moruk nia hanesan nia halo ona problema, mak depois ikus mak atu submete ba iha diálogu. Ha'u hanoin ida-ne'e difisil tebetebes atu tama ba iha diálogu. Tanba ne'e ema sai, ema nia agora daudaun ne'e halo krime. Krime ona uluk bolu atu halo diálogu ne'e nia lakohi. Mas agora sei tama ona iha krime ona, ne'e labele ba tan diálogu, porque se diálogu ida nusá mak uluk kedas bolu nia, nia la mai kedas ona. Iha fatin hanesan, membru Parlamentu Nasionál husi bankada Frente Mudansa, Jorge da Conceição Teme, hateten katak rezolusaun ne'e la'ós desizaun finál, rezolusaun saida de'it bele hasai, maibé depende ba ezekusaun. Depende ba goodwill, kemauan baik husi ita nu'udar timoroan. Agora ita kontra sé, forsa kontra sé, forsa kontra timoroan ida. Ne'e la'ós revolta husi estranjeiru ka, ne'e timoroan. Tanba ne'e mak atu rezolve problema ida-ne'e ne'e, ita-nia lideransa mak tenke ser determinante, iha firmeza, atu bele rezolve ho maneiras, ho meius ne'ebé ke iha. Por ezemplu, se halo diálogu, diálogu ba. Se Mauk-Moruk prontu atu halo diálogu, ita diálogu. Mas se Mauk-Moruk lakohi diálogu, husi ita-nia parte forsa atu bele kaptura nia para nia bá hatán iha justisa, ne'e mós tenke ser halo esforsu para ita akaba ona situasaun ida-ne'e, tanba ita-nia povu sente moris la hakmatek. Ita-nia povu ne'e ne'e merese atu goza liberdade de movimentasaun. Husi Oekusi to'o iha Tutuala, husi Tutuala fila. Ne'e 24 anos is enough. Mauk-Moruk ho nia grupu kontinua halo tan problema hodi tiru malu ho ekipa operasaun ne'ebé rezulta membru F-FDTL ida kanek no PNTL ida mós kanek. Carmen Ximenes, STL News.